dayan kızım. Dayan, kurtulacağız. Baba! Göreceğiz kim olduğunu, kalk ayağa. Dragos seni öttürmesini bilir. Dragos kim baba? Ne saklıyorsun bizden, söyle. Nasıl kurtulacağız baba? Tuzaklar kaçıyor! Ormana doğru kaçın çabuk! Nereden çıktı bu çocuk? Siz önden kaçın çabuk! Yanlış adamlara bulaştın çocuk. Sonun ölüm olacak. Gelin bakalım. Kimin sonu ölüm olacak?
Osman! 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 Osman'ım! Oğlum ne oldu sana? Osman'ım! Ne oldu sana? Osman! Osman'ım! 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 Osman! Oğlum! Osman! Saldırıya uğramışlar. Yetişip kurtardık. Artuk Bey! Daha fazla kan kaybetmesin beyim. Tez otağa götürelim. Kim yapar bunu? Kim? Tez yetişesin Artuk Bey! Savcı, heybemi getir. Osman! Osman! Osman'ım! Aç gözlerini yiğidim. Osman'ım aç gözlerini. Beyim. Nefesi vardır. Kanaması vardır. Yiğidim. Osman'ım. Hayma Hatun, sıcak su lazımdır. Kimdir bu hatun kardeş? Melek midir yoksa şeytan mı? İn midir, cin midir? Nereden çıkmıştır?